Кып-кыра биир ношукканы күн аҥары оҥороҕун, ону күн аҥара өссө хаацкаҕа түһэрэҕин. Пока оборотных денег нету, деда делалар да ынырк элбэхтэнник диир этэ. Лекаларбыт бу тураллар. Хэттис классин курдук этэ. Семейный бюджеты мин ааҕым диэн. Прошивкаң баар эбит бизнес прошивката. Аҕам тох диэн эппитэ, аһы хайдах да кэлин кыччыппаккын буолаа Аһыкпытын наада буолаа Опробовали около 20 поставщиков. Түүннэри быһа онно тигэргэ үөрэннибит. Хассерда айта уже схваткаламмытын ди. Ол ол олдорон эрэ схваткалам хаҕаммыта. Психологически ол моментга уверенность бербите. Дороолорун күнү доҕоттор. Бүгүн бастакыбын маннык хаһан да уста илик этим. Семейный пара, семейный бизнес. Острог. Привет, Чэ уонна бэйэтин билиһиннэриэххэ, бисиһиэххэйин үчүгдүк сиһилии кэпсэтиэх. Мин Таатта улууһун Ытык Күөл бээтиттэн сылдьабын. 11 сааспар Дьокуускай куоратка көһөн кэлбиппит. Бастаан саха гимназияҕа үөрэммитим. Икки сыл, онтон авторскай школаҕа көспүтүм. Мен эдьиийбин кытта Тюменскай областка төрөөбүппүт. Онно дьоннорум үөрэх кэнниттэн по распределению үлэлии барбыттара. Онтон примерно 5-6 аспар биһи обратно Саха сиригэр төннөн кэлбиппит. Бир сыл деревняҕа олорбуппут, бир сыл аллара бистэх олорбуппут, онтон уже Дьокуускайга көспүппүт. Онно Дьокуускайга оскуоланы бүтэрбитим, Үрбэлти школа. Онно онтон Москва үрдүк үрэххэ киирбитим. Аҕаҥ Түмэнди, ийэҥ Түмэнди. О, дьоннорум кинилэр мен хааластар буолаа Саха элитэ сылдьаллар. Аҕам тугу бүтэрбитэ, Хабаровский университет бүтэрбитэ. Ол иһин по специальности по распределению онно үлэлии барбыта. Хойус саҕанан үлэлии таллар булаа Оны идэтэ ханнык этэй? Дьонуҥ идэлэрэ тугу үлэлииллэр этэй? Аҕам кини инженер үлэлиитэ газовой промышленностька по специальности, онтон ийэм всю жизнь медицинская медицина үлэлээбитэ. Дьэ, онтон оскуоланы бүтэрдибит уонна ханнык идэлээх үөрэхтэргэ киирэн үөрэхтэннигитий? Оттон мен, честно эттэххэ, билбэт этим ханна киирэрбин. Онно как раз аҕам туохха сөбүлээбитэ. Горный инженер диэн үрэххэ киирдиэн. Онно онно департаменынан туттарсыбыппыт, онно Москва, Московский горный университекка киирбитим. 2000 сэттэ сыллаахха. Маркшейдерское дело диэн специальность этэ. Мин оскуоланы бүтэрэрбэр 16 саастаах этим, эмиэ туох буоларбын билбэт этим. 16 да? 16 авторскай школаҕа эрдэ бүтэрэллэр. Уонна сүбэтин алта сааскар киирбитиҥ буолуо да? Аха, алтабар эмиэ киирбитим, аха. Алта сааспар. Саппыр диэн идэлээх үөрэҕи бүтэрбитим. Система автоматизированного проектирования диэн. Тон боростуойдук эттэххэ инженер-проектировщик курдук бар. Дьон сылдьан билистиги. Онно сылдьан билистиги. Студентики. Любовь Марков. Анна мен 2007 сылах кирбитим. Антон Айта уонна Саха сириттэн уопсайынан 2008 сыллаахха ынырык элбэх студент кэлбитэ. 6 киһи кэлбитэ быһыылаахтыы. Ити по департамент ыппыта, Саха сирин департамент. Онно биһи Айталын билсибиппит. Аны били туох курдук этэр этэ да? Целевое место диэн да? Целевое место диэн это. Правительство туох биэрэр этэ. Задание биэрэр этэ, ханнык направление. Горное направление элбэх пая туох место берер этэ, целевой экономикаҕа баар этэ ди. Онно туох. Тон манык по специальности распределяй диир этэ. Студеҥҥа целевой диэн ынырык үчүгэй булла. Ол аата общагаҥ ба, проживание, питание барыта босхо булла дии. Аха, барыта республика стипендия. Кыра стипендия төлүүр этилэр аха. Онно самое главное авиабилет иһин төлүүр этэ сылга биирдэ. По распределению эн бүтэрэн баран, үрэхин бүтэрэн баран уже миэстэлээх этин манна Саха эригэр по контракту. Договорунан уже. Аха, договорунан үс сыл үлэлэхтээххин диэн Саха эригэр. А то студенты сылдьан мин постоянно туох диэн саныыр этим дии. Ханнык эрэ бизнес арыйыахха наада, Москваттан тугу эрэ Саха эригэр аалыахха наада. Как раз улахан сайдыы онно барбыта дии. Ити интернет сайдыыта хайдах эрэ маннык переломный момент этэ. Ол иһин онно наар толкуйдуур этим. Онно как раз ити 2011 сыллаахха Америкаттан мода кэлбит. Ити толстовкаларга принт оҥорон этилэр. Гарвард, MIT, Стэнфорд диэн. Урут уруккуттан баарда дии оннук. Антон Россия саҥардыы кэлбитэ ол мода. Онно Москва просто бары оннук толстовкалаах илдьэр этилэр. Биһиэхэ да баар этэ дии, МГГУ диэн суруктаах, Бауманка диэн баар этэ. Оттон все университеты были по России диэн курдук. Ону туох диэн толкуйдаатым. Арай бу идеяны саха эригэр аалахпытын хэп диэн санаабытым. Интернекке кирбитим, онно поставщиктары була сатаабытым, тигэр цехтары була сатаабытым. Ону улахан баай список оҥорбутум. По номерам, электронная почта. Онтон эрийэн барбытым, ону арай биирдэ биир киһи ылбыта трубкатын. Онно туох мин туох диэн санаабытым, ханнык эле вьетнамец диэн санаабытым. Ол иһин баҕар чэпчэки цена булан булан хөп этэ ол толстовкалары. Ол кэмҥэ Инстаграм суох да буолла дии. ВКонтакте жестко. А, ВКонтакте это. Онно тоха поисковикка группа көрдөппүт, инник же названиялаах толстовки для СФУ ин образе. Онно инник группа диэн таҕыспыта, толстовки в Якутске диэн. Или туох эрэ оннук курдук аттаах этэ. Онон киирбитим ол группаҕа, оказывается, эти биһи уже университеттар саха уолаттара эмиэ арыйан баҕарбыттара дии. Онно кинилэргэ сразу эрийбитим. Давай бары холбоһон үлэлиэххэ диэн. Кинилэр уже улахан группалаах этилэр, антон миэхэ уже информация баар, ханна толстовкалары ылыахха сөп, ханна оҥоруохпутун сөп. Антон биир күҥҥэ биһи уже төрдөн барбыппыт. Мин, Айта уонна ити икки табаарыспыт. Мин оччолорго наһаа сыһыаным суох этэ так. В основном просто Костяны кытта за компанию. А это просто батыспыта. Оны мен тох теханаалатым оннука. Хайдах эрэ несерьезный баайтык барбыппыт. Төрдөн ким биһиттен главный диэн билбэппит. Ханнык вопростары ыйтабыт билбэппит диэн курдук. Аны барыта саҥаттан хайып була. Жестко интересно оччолорго. А, оччолорго би да интересно, мен жестко долгуйбутум онно. Онон тиийбиппит, булбуппут ол сыаҕы, онно кэтэспиппит. Арай биир дьээдэ кэлбитэ. Кини Индия Бангладештан сылдьар эбит. Ону, ону уже цехтаах этэ. Туох туох диэхэ Кини еще с 90-х годов ону тигэр этэ эбит. Но ол киһи миигин элбэххэ үөрэппитэ диэхэ именно бизнеска. Кини тугу көрдөрбүтэ, хайдах ханнык массыынкалар баалларый, тугу тигэллэрий, раскройнайын, хайдах үлэлииллэрин, онно барытын наглядно көрбүтүм. Мин, по идее, оно заказчик этим была, дии. Но уже үлэһит курдук туох постоянно онно сылдьар этим. Элбэх баай дьоннор кэлэр этилэр киниэхэ. Эмиэ туох ким эрэ цеҕы тутар, ким эрэ улахан производстволаах, ону постоянно туох курдук бизнес-конференция, это бизнес-конференция было. Маннык билигин хайыылар это бизнес-завтраки кинилэри кинилэри просто маннык туох курдук это была туох тэхэби. Это просто ужин на чай курдук кэлэр этилэр. Онно постоянно кэпсэтии бар этэ. Онно мин онно эмиэ барбын. Онно көрдөххө мин сүрбэ хастаахпын. Кинилэр уже төрүнчү чэбиһинчи хаастаахтар. Онно мин онно туох диэн санаабытым. Хайдах хайдах үчүгэй баай этэ. Мин туох курдук кэлэр буоллаа диэн. Младший товарищ курдук онно барытын кэпсиир этилэр. Я хотел. Вот таких вот мелких деталей. Сега, Вика размер. Мы находимся в нашем цехе. Здесь у нас небольшой склад, куда приходит ткань для пошива толстовок, футболок. И вот хотел немного рассказать вам о ткани. Мы используем турецкую ткань. Она у нас идет в двух видах качества. Первое качество это премиум. 90% толстовок мы изготовляем из такой ткани. И второй вид это качество OpenNet. Оно используется реже и уже практически сейчас не используется. Раньше мы из них шили промо-толстовки для клиентов, которым важна была низкая цена. Отличие в том, что премиум ткань, у нее идет очень мягкий ворс, у нее соотношение хлопка-полиэстера 80% хлопка, 20 полиэстера. Полиэстер добавляю для того, чтобы она лучше держала форму после стирки и не теряла ее долгое время. Стопроцентный хлопок после стирки немножко садится и становится меньше размером. Также вот эта трехнитка, из которой мы шьем толстовки, она бывает двух видов. С изнаночной стороны называется без начеса, диагональ. Здесь у нее такая приятная диагональ. Это вот считается самый стандарт для всех толстовок. Для зимнего же варианта используются толстовки с начесом. Это что-то наподобие флиса. Она более теплая, приятная на ощупь. Ну, такие толстовки в основном заказывают зимой. Также хотел вот рассказать по тканям. Бывают разные производители тканей. Поставщики бывают с Китая, с Средней Азии и с турецкого качества. И вот по своему опыту можем сказать, что вот самое хорошее качество все-таки у поставщиков с Турции. Опробовали около 20 поставщиков, из них выбрали трех основных поставщиков. И они уже на протяжении трех лет поставляют качественную ткань, которая не покрывается катышками, очень устойчивая к стирке и практически не теряет цвет. Ну и это отмечают как бы наши клиенты. Ну и, соответственно, раз она самая качественная ткань, поэтому она и является самой дорогой. И мы вот не экономим на качестве ткани и покупаем самую дорогую и в то же время самую качественную, чтобы наши клиенты ну, были рады и долго носили наши, изде- наши изделия. Департамент стипендия төлүүр этэ буолла дии биһиэхэ полтора тыһыынча биир ыйга. Только ол стипендияны сразу биэрбэт этэ. Эн биир сыл булан баран августка эрэ ылар этин ол стипендияҕын Дьокуускайга кэлэн баран. Ол иһин суммата иһин миэнэ туох хоус этэ, улахан хоус этэ, сразу барытын биэрэр этэ буолла дии. Ону ол хаччыны мин хайа бараабатаҕым, онно ол бастакы тугум инвестициям курдук буолбута. Хас этэй? 120 тыһыынча этэ. Оны уолаттар эмиэ инник же сумманы бырахсыһыппыт. 120 тыһыынча. Уопсайа 60 тыһыынча буолбута. 60 тыһыынчаҕа биһи 100 толстовка заказтаабыппыт. Оны принт оҥорбуппут. Ол же примерно ол же да, ол же хаччынан Дьокуускайга эмиэ доставкалаабыппыт. Ол кэмҥэ туох сыана чэпчэки этэ буолаа Допустим, тканьбыт футер диэн, турецкий футер диэн. В 2011 году биир киилэтэ үс үс мөһөхтөн кыра этэ. Отон билигин тэннээтэххэ биир киилэтэ почти тоҕус мөһөх курдук буолбут. Ол аата үс төгүл улааппыт. То есть атыттар, например, хаччыларын сразу ханнара барар барыр диэн былахтарына кини ол мунньа ырыппыт соннук вложись гынар буолла дии Костя. Оччолортон аһаа үчүгэйдик хаччытынан тутар. Уже туох это были төбөҕөр туох баар эбит ти? Прошивкаң баар эбит ти бизнес прошивката. Те бизнес прошивканы мин санаабар мигин мама мама үөрэппитэ. Ата кини целенаправленно үөрэппэтэ, кини хайдах эрэ интуитивно хайыр этэ. Кыра дьон иһин биир карманны хаччы биэрэллэр буолаа дии. Онно биһи эдьиийбин кытта наар котолоһор этибит. Типа кимэл кимэл баа мунньар ол киһи кыайар ол киһи кыайар курдук. Антон тох өйдүүбүн оскуола сылдьан мин тох диэн давайте мин семейный бюджеты хэттис классин курдук этэ семейный бюджеты мин ааҕыам диэн. Онно мама самое главное ийэм онно сөбүлэспитэ. Ону, короче, аҕам хамнаһын, бэйэтин хамнаһын миэхэ биэрэн этилэр. Ол хамнаһын мин распределяйдыыр этим. Оны расходтарын чектатар, отчеттатар этим кинилэри. Ону, конечно, өр сылдьыбатаҕа. Онно өйдөөтүм былаа. Билигин өйдөөх көрдөххүнэ ити ийэм туох курдук финансовой грамотности үөрэппит курдук буолаа уже бюджеты билэбин хайдах экономия онно туох диэн бу аналитикалаабытым аска наһаа элбэх баран эрэ диэн онно аҕам туох диэн эппитэ аһы хайдах да кэлин кыччыппаккын буолаа аһыкпытын наада буолаа таптал линиятыгар төннөн санаан харах хайдах бисибиккитик ол мені маннык коттарас дибит үчө байдык ааһан баран хаалдыбыт туораттан ана айта кэрэ кэпсээрэ хайда бисибиккити хайдах вообще таптал үөскээбитий Просто бастаан знакомая этибит привет пока диэн Онтон да ВКонтакте ВКонтакте кэпсэтэр этибит. Түүнү быһа кэпсэтэн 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 баран сарсыарда кыыста баран турааччы Самое главное, үчүгэй баайдык кэпсэтэр этибит, э? ВКонтакте маннык полностью баратын все темы Антон вживую көрсөбүт булаады. Ону а просто привет, пока диэн Она странный это. Он уже эмиэ обсуждает булаады только ВКонтакте. Да, би манна онлайн үчүгэй баайдык кэпсэтэбит, онно в реальности атын баайдык. Онтон Костя шоколад биэрбитэгин. Шоколад биэрбитин дии, воздушный да ханнык ол ол кэнниттэн почти күн аайы киндер шоколад маннык кыракый тохторунан биэрэр этэ. Ол өссө мунньар игин этибин. Онтон Аны жестко кыбыстыбытым дии, эйиэхэ шоколад биэртирмин. Аан бастаан типа аны элбэх киһи баара да онно. Ата биһи бары саха эрэтэ сылдьыбыт. Аны ханнык момеҥҥа ити шоколады киниэхэ туттарабын диэн буолбута. Э, самое интересное, самое интересное туох этэ дии. Короче, департамеҥҥа онно по списку хайыр этибит. записывались на самолет. На вылет. На вылет. Ну, 26 августа диэн өйдүүбүн. Биир күҥҥэ көтөрүппүт. 26 августа көрбүтүм мин. Аны айта эмиэ списокка баар 26 августа. Ой, есть она. Костя мен көрбүтүм, мен эмиэ Костяны көрбүтүм. Антон тоха аэропортка тиийбиппити. Аэропортка тиийбип мин уже регистрациялана багажпын туттарбытым. Онно тоҕо эрэ айта көстүбэт этэ. Ити зал ожидания. Киһитэ хойутаан Айта хойутаан тиийбитэ. Баҕар биир миэстэҕэ олорор этибит буолуо дии санаабытым. Хойутаан кэлбитим ону Костя соҕотох кэтэһэн баран олорор игин эбит. Аны чугаһаатаҕа не просто привет диэбит. Просто привет. Тоже өйдөөн кыбыһыннаҕым инни. Курдук этэ. Онтон үөрэх коммерция бизнеска чоҕуна бара турда. Сүүс тоссоска хаалан удачно атыылаатыгыт. Төһө өр үлэлээтэ? Ол үөрэнэ сылдьар хас сыл? Үс сыл өрөммүкүтэ? Төрдүс да бэһис курс этим мин онно. Примерно че биир сыл курдук үлэлээбиппит. Онтон үөрэхпин бүтэрэн баран, ол же бизнес эмиэ тохтообута буолла ди. Ону үөрэхпин бүтэрэн баран, мин Саха сиригэр кэлбэтэҕим. Мин военкоматтар сразу армия ытан кэспиттэр. Пока дьаарка бэкэ да сразу күччү дии. Сразу армиялаабытым. Онно тохха тиийбитим Нижегородская область Мулино диэн военный городок баар этэ. Онно учебканы аспытым. Антон Москва переводтаабыттар миигин Подмосковьеҕа. Дьэ, онно үчүгэй баайдык службалаабытым. Онно Подмосковье Москваттан чуп-чугас этэ. Ол иһин Айталын Айта постоянно кэлэр этэ туохта увольнениега. Өрөбүл аайы асастаан. Анны курдук. Сырда кэлде тура тура асастыы ону. Үчүгэй романтика Үчүгэй кэмнэр этэ. Оттон мин армия бүтэрэрбэр Айта как раз үөрэҕин бүтэрбитэ буолаа дии. Ону биһиккин уже Саха сиригэр төннүбүппүт. Тэҥҥэ сиэтиһэн бэрдиэн бэлээтигит диye. Анны курдук Антон мин тохо киирбитим, Алмазаны бара киирбитим үлэлии. Примерно чэ икки сыл курдук Булунскай улууска үлэлээбитим. Молодо диэн вахтовый поселок. Верхняя Молодо это, онно как раз Верхняя Молодо тут сылдьыбыппыт. Ол кэмҥэ сылдьыбыппыт. Икки сыл онно үлэлээбитим. Антон өссө Түөрт ыйга барар этэ кини. Чээн кэпсээр этини. Наһаа өр олох хаста үстэ да түөттэ да баран кэлбит этэ. Түөрт ыйга диэн. Короче, иккистээн службалыы курдук барбытым, короче, армияҕа. Армияттан кэннэ есе икки сыл эмиэ инник же курдук. Уже закаленный гын бу. Түөрт ый диэн эйиэхэ ну хайдыгар ханасыды. О, үчүгэй этэ. Нормально да? Ага, молодыны мен до сих пор үчүгэй баайдык саныыбын. Үчүгэй баайдык көрсүбүттэрэ, үчүгэй баай коллектив этэ онно. Уолаттары кытта до сих пор көрсөбүн, кэпсэтээччибит. Сорох уолаттар үлэлииллэр до сих пор үчүгэй баайдык. Ол иһин мин молодыны үчүгэй санаабар үчүгэй баайдык хаалбыта. Сороҕор даже хайыыбын, сохтуубун молодыны. Оннук курдук. Онтон ол икки сыл тухары айта тугу дьарыктанна? Онтон үөрэхпин бүтэрэн баран манна кэлээт мин идэбинэн ювелирнай салоҥҥа үлэлии киирбитим. Онно цехтарыгар 3D модельдер диэн ювелирнай изделияны программаҕа таһаарар этим. Алмаас кыргылаһан иин диэбит курдук көмүстөрү оҥороһун иин Илиибинэн буолбаккара мин компьютерга оҥорор этим. Компьютерный дизайны били тугунан да планшетка уруһуйдааһын диэбит курдук эскизтери түһэриилэр. Аха, эскизтери береллер, мен ону программаҕа таһаарабын. Ол ону өссө үүннэрэн таһаарылар таһаараллар этэ. То есть эн кэннигиттэн уже ювелирщик кэлэр да үлэтэ? Мин онно үс сыл онно үлэлээбитим. Оттон айта уопсайынан кини творческай баай направлениелаах этэ. Үчүгэйдик уруһуйдуур, ыллыыр. Онтон маннык туохтаах, короче, талааннаах э. Ол үлэбин мин наһаа сөбүлүүр этим эмиэ коллектива эмиэ үчүгэй ону ювелирдэр в основном ону убай дядя курдук оннук обстановката эмиэ домашняя этэ ону олох астына астына сарда барар этим онно наһаа билэр этим үлэбин эдэр кыргыттар эмиэ баар этилэр олор кытта эмиэ уопсай уопсай тыл булсан эмиэ үчүгэйдик эмиэ ахтабын аҕай Икки сыл үлэлээтиҥ, айта эмиэ ювелирнайга үлэлээтиҥ. Дьэ кэнниттэн дьэ төрүк төннөн кэллигит диэбит курдук да? Хантан өссө мин частный тэрилтэгэ үлэлээтим. Эмиэ промышленностька үлэлээбитим. Үс сыл курдук дии. Антон өр перерывтаабыт эбиккит диэбит курдук да? Бес сыл биһи по специальности үлэлиир курдук буолбута дии. Инник по специальности үлэлии-үлэлии Костя ол. Кепкаларын заказтыыр эмиэ маннык телефонунан. Ити кэмҥэ мин туох этим аһара энергиялаах этим короче. Барытын успейдыахпын баҕарар этим. Она ити үс сыл иһигэр мин туох аспирантураҕа киирбитим, параллельно ити туохтары поставка хайыр этим ити Иккис Китайтан. үөрэҕиҥ киирбитэ Иккис үөрэҕин бүтэрбитэ. Ханнык үөрэҕий? Экономическай үөрэх бүтэрбитэ. Наадалаах диэбит Наадалаах курдук аhaa. Ити элбэх баайы теорияны аахпытым была экономическай. Уонна билигин даҕаны миэхэ ол ынырык үчүгэйдик туһалыыр. Финансы буоллун, онно же бухучет барбыппыт, бюджет хайдах формируйся гынар. Ол иһин улахан туох хаус картина бар диэбит курдук общая картина хайдах хочу үлэлиир. Кэлбит рулоннары биһи манна ыйыыбыт, ыларга удобнай буоларын гына. Уонна бастаан заказ кэллэҕинэ фасонун көрөбүт, дьүһүнүн көрөбүт, размердарын көрөбүт уонна сөптөөх лекаланы ылабыт. Лекаларбыт бу тураллар. Лекаларбытын аан бастаан саҕалыырбытыгар биһи готовай готовайы бэлэми интернеттэн ылар этибит. Ону билиҥҥи стандартка наһаа бассыбат этэ. Муннуктара айын хадыр маннык угаллаах острый баҕайы этэ, хадыр илиитэ уһун баҕайы этэ. В целом сыһа баайдык олорор этилэр. Ол иһин бэйэбит под себя уларытан биэрбиппит, тупсаран биэрбиппит. Оҕолор киэннэрэ бу тураллар. Улахан дьоҥҥо икки фасон бар, классика уонна оверсайз. Оверсайз билигин олох популярнай фасоммут. Эдэр ыччаттар иин бары сөбүлээн ылаллар. Аха, бу холобура хара заказ, хара дьүһүннээх толстовканы заказтаабыттара. Онно лекаланы ылан баран түһэрэҕин. Бу сиэбэ элька размер холобура. Маннык уураҕын. Уонна түһэрэҕин. Бу маннык түһэрдибит уонна специальный раскройный нож ыламмыт быһабыт. Элбэх заказ кэллэҕинэ биһи рулону ол онно ыйанан турар рулону маннык тэлгиибит, полностью хас да слой оҥоробут уонна аҕыйах материал ордуннун диэн расчеттаан лекаларбытын маннык ууран түһэрэбит. Любой производствоҕа уонна иһин биир элбэх тобох хаалар, онтукайбытын биһи икки гына икки гына араарабыт. Улахан уонна кыра диэн Улахана бу маннык үчүгэй остатоктар бааллар. Биһи маны төрүт бырахпаппыт. Шиномонтажтарга биэрээччикпит, плед оҥороллор, ким эрэ даже толстовка оҥорор, били комбинированный үчүгэй целое изделие оҥорон таһаарыахха сөп. Араас дьүһүннээх ити Костя эппитин курдук аһаа үчүгэй качестволаах. Ким ылыан баҕарар биһиэхэ суруйаарын бор босхо биэриэхпит. Ити улахаттар, бу кыралар былааны манныктар. Бу вообще туохха да бассыбаттар. Манан былааны декоративнай изделие оҥоруохха сөп. Биһи онно биэрэбит. Холобура мантан сыттык игин оҥороллор. Декоративнай именно тугу эрэ киэргэтээрилэр игин. Эбэтэр тугу эрэ поделки оҥоруохха сөп игин. Туохха баҕар или коврик мандык тигэллэр өссө. Эмиэ онно эмиэ туттуохха сөп. Бу кэннибэр кашкырсы диэн материал турар. Итинэн былаана манжет оҥоробут. Толстовкалар манжеттарын. Манжета бу пояс игин. Ити резина курдук Бу маннык резина курдук. Били бэгэччэк бэгэччэккэ хайыыллар дии. Бу манан аһаа манжета. Бу көрдөҕүҥ баар эбит ээ. Аһаа. Араас дьүһүнү, сөбүлээбит дьүһүммүтүн трендовай дьүһүннэри эмиэ ылаһатыыбыт. Ханнык дьүһүн популярнайын көрөбүт. Уонна бэлэм крой манна уурабыт. Мантан швеялар бэйэлэрэ кройдара бүттэҕинэ ылан тигэллэр. Ол үлэлии сылдьан Костя наар бизнеһин туһунан санаа да санаа буолар этэ. Миэхэ олох наһаа элбэхтэ эппитин дии. Давай тохто эмит арыныахха, давай токайбытын токуйдуохха ин диэн постоянно этэр этэ. Ол иннинэ 2016 сылга свадьбабыт буолбута. Оно хаччы, хаччы бар была дии, накопленные деньги, ол оно тугу гынабытый диэн такуйдаабыппыт да. Мас Как бы үс вариант баар этэ. Биир варианга биһи свадебное путешествие барыахтаах этибит, эбэтэр массыыналыахтаах этибит. Үһүс вариант промышленное оборудование ылыахтаах этэ, вышивальная машинка. Сыаналаах баа этэ. 600 тыһыынча инди курдук 6-700 тыһыынча курдук этэ. Ону мин туох честно эттэхэ куттанар этим. Бачча ыарахан сыанаҕа ыарахан баай оборудование ылабыт, ыарахан в смысле туох сложный курдук буолла ди. Ону биһиги билбэппит буолла ди. Мин таһаттан эрэ көрөр этим хайдах үлэлиирин. Тытан туттан көрбөтөҕүм буолла ди. Үлэлээбэтэҕим ол оборудованиеҕа. Ол иһин онно кыртык тохтоох этим, сомнениялаах этим. Ону айт онно үчүгэй баайда кэппитэ. Мин программалары билэбин булаа дии. Ону эмиэ биир по-любому на час үөрэтим диэн эппитэ. Ол психологически ол моментга кини миигин үчүгэй баайдык маннык эппитэ, уверенность биэрбитэ. 2017 сылга Айта Москваҕа барбыта үөрэнэ. Ити массыынка хайдах үлэлиирин билээри. Инник диэн эппитим, потому что били примерно хайдах үлэлииллэрин интернеккэ көрбүтүм. Уонна в принципе любой графическай программа курдук эбит. Ол иһин ыарахана хоох диэн ол иһин инник диэн. Ювелирныйга эмиэ оннук үлэлиир дии. Мин онно техникалары кытта эмиэ үлэлээтэҕим дии. Ювелирныйга туохха үлэлээбитэ, гравировкаҕа үлэлээбитэ, 3D принтерга ол иһин кини сыһыаннаах этэ. Ол иһин Более-менее чугас соҕус Бэбатын дополнительно бербиккитти. Ону курдук. Ханнык оборудованиеларбытын игин Костя ону барытын хаспыта, ценниктарын, характеристикаларын барытын тэннээбитэ. Уна манна баар эбит диэн чэ хайдах ылбыта тигини ол ол моменын бээтин үчүтөрүҥ Мин билэр этим, японскай массыыналар диэн үчүгэйдэр, Таджима диэн. Но сыаналара үрдээбит аҕай этэ. Тоҕо диэтэххэ, уон а то бары билээт буолаа 14 сылга доллар икки төгүл улааппыта буолаа дии. Ол иһин японскай массыыналар Таджима диэн ынырык ыарахан буолбуттар. Ол кэмҥэ уже ынырык элбэх аналог баар этэ. Иһин бир челноктара японскай буолаа дии. Оно туохтара компьютера эмиэ туох Таджима киэн этэ. Эмиэ японскай компьютердаах этилэр. Ол иһин аналогы талан баран, айта ол туохха барбыта. Москваҕа барбыта, ол поставщиктарга. Онтон биһиги ылбыппыт, онно айта үөрэммитэ буолаа дии. Дьэ машинкабыт кэлбитигэр бастаан квартираҕа туруорбуппут. Онно чисто вышивкаҕа эрэ заказ ылар этибит. Инстаграмҥа инстраницалар оҥорбуппут, дьону тохтору контент оҥорон киирэн барбыппыт. Ол Инстаграмҥа таата строк дии. Стежок хаус диэн этэ оччолорго. Амбастаан. Амбастаан итиэбит, аха. Она бастакы заказтар кэлбиттэр эһэ. Мин уже оно ИП-ун арыйбытым, расчетный счеттаах этибит. Онно заказтар хин нормально киирэр этэ. Ол иһин туох мин үлэбэр өссө үлэлии сылдьабын. Оны параллельно айта үлэттэн уурайбыта. Онно ол вышивканан дьарыктанар этэ. Онно дьэ көрбүппүт бир заказ кэлбитэ. Примерно чэ мин бир үс күнүнэн оҥорбуппут. Примерно мин ыйдаан хамнас этэ. Ол ол бир заказ. Ону тох диэн толкуйдаабыппыт. Үс күнүнэн биһи ыйдааны хамнаспын оҥоробун, ону үчүгэй баайы эбит диэн санаабыппыт. Ол иһин уже 2018 сыллаахха мин үлэбиттэн уурайбытым. Онно биһи туох помещение снимайдаабыппыт. Кыракый помещение 120 квадрат. Онон студия вышивки арыйбыппыт. Дьэ, онно бизнес билигин түргэн баайытык тахса диэн санаабытым. Онно бастакы ыйгар ба нашивкалары ыйын оҥорор эрдэхпитинэ в основном тугу заказтыыр этэ били бас куркаҕа липучкалаах баарбыт ити нашивка шеврон шеврон онно били улустар гербтары деген заказтыыр этилэр Оччолорго мин беременный буолбутум, кстати. Мен уже онно примерно Барыта билетих да. Э, арба. Третий, третий, четвертый месяц беременности. Онно иһим хин улахан соҕус эбит кыдьык. Онно нашивканы сколько стоит индилер она? 300 индилена. Ой, тоҕо раскидкалыгыт да ини. Чэ ладно, 250 ин барахсан оҕол кып-кыра биир нашивканы күн аҥары оҥороҕун, оны күн аҥары өссө хаацкаҕа түһэрэҕин оннук олох. Наһан артык кыһылла-кыһылла биир тугу ол 250 рублей булла күҥҥэ. Ону өссө кэтэһэҕин, хайа хаһан кэлэҕитиин диэн, ону ол студияҕа күнү быһа ону кэтэһэ олороҕун диэн курдук этэ. Ону курдук бириэмэ этэ. А, кырдьык, оннук кыра баай заказтар этилэр. Сороҕор кэлэр, элбэх баай заказ, сороҕор хоох буолар. Онно ол хаччыбыт, дохуоппут аренданы эрэ сабар этибит. А, ну, ый бүтүүтэ маннык А4-ге Костя хайыр этэ. Маннык буола, маннык буола бүтүһүгэр ыйга там 5500 иин. У, бес миэхэ хлебка бар диэн күндүгүнү бес тыһыынчаны за аренду оплачивать А, уже прибыль 5000 курдук хаалар этэ. Короче, она хаччыбыт барыта арендаҕа барар этэ, она кып-кыра хаччы хаалар этэ. Буквально на хлеб тиийэр этэ курдук. Ол кэм самый переломный диэхэ буолуо дуо? Оно, психологически да ыарахан баайта. А это мин үлэтин уруйбытым постоянно доход хоох булаады. А это алтыс ыйга беременна этэ. Оны биһи туох толкуйдаан диэн барбыппыт вышивкаҕа эн элбэх хаччыны оҥорон хоҕо диэн. Ити просто вторичная услуга курдук буолуохтаах. Ол иһин туох кэлбитэ биһиэхэ. Эмиэ толстовкаларбытын саҥаттан хаалыыбыт диэн. Онно бастакы кредит ылбыппыт дии. Ткань заказтаабыппыт, бастакы кредит ылбыппыт. Онно бастакы заказ мин товарыһым миэхэ биэрбитэ. Костя заказ ылбыта уонна швеяны кытта договорись гыммыт этин дии. Ону срога уже чугаһан иһэр, чугаһан иһэр. Онтон мин бэйэм швея буотах буоллаам. Просто ону маны истэниэхпин иин хэпэтэ ха. Кып-кыратыкча сыһыаннаах этим дии курдук. Просто дибин ону маны оҥорбун сөбүлүүр этим. Ону кэлэн иһэр, кэлэн иһэр, арай вообще отказтанна иин диэтэ Костя, ол швея. Ону оо, чэ хайыбыты иин диэн примерно чэ ютубка көрбүтүм, маннык илиитэтин оҥорор эбиттэр иин диэн. Уна Костяга лекалата баар, материала баар, Она чэ бэм оҥором ин диэбитин дии. Бэм оҥорон көрөм ин диэбитин диэбитэ. Чэпчик диэн аалатым. Тоҕо диэтэххэ видеоларга көрөөн батта. Үчүгэй баайдык түргэн баайдык оҥороллор буолла роликка. Оннук буодах буолан. Мин Костя бэйэтэ оҥоруо диир таҕам дии. Оны истээхпин, онно кытыбын иһин диэн курдук онтон Чэ аҕал көмүлүһүөм диэбитим дуу тоҕо эрэ диэбитим этэ. Ото миэхэ тох айта миигин көрбүтэ буоллаа дии. Миэхэ тохто табыллыбат дии. Срокпут уже хасым туттарыахтаахпыт толстовкаларбытын. Оны мин даже саҥалаабатаҕым ону. Оны табыллыбат этэ. Дьоммут хастын көтөллөр инде курдук этэ. Аны курдук этэ. Иде өйүнүгэр этэ курдук. О, хастыы күнэр ботах эбит онно. Ну, примерно. Примерно. Кып-кыра срок хаалбытыгар түүннэри быһа онно тигэргэ үөрэннибит. Хацкабыт им баар этэ, мен онон истээхпин. Сада төрт часка енді маннык маннык ингымыт хацкабыт баар этэ. Тикпиппит онон чиһин более-менее тоҕо эрэ тахсыбыта. Чүө баа изделие тахсыбыта. Мин тугу эрэ таһаарбыппыт. За ночь, короче, биир хас штукалаах этэй заказ. Уонча курдук свитшот этэ. Ону оҥорбуппут. Оны түүн туох вышивкалы Уонна түүннэрин өссө вышивкатын түһэрэбит. Оны успейда успейда этибит. Оны мен уже заказтарын аэропортка бэйэни дьиэтим. Ото ол ол заказ кэнниттэн хин биир эмиэ аҕыйах заказпыт элбээн испэтэҕэ. Мин иһим улаатан иһэр, общий дохуоппут суох. Мин били будущая мать быһыытынан били оҕобор иин ону маны ылыахпын им баҕарар булаам дибин өйдүүбүн. Хаччыбыт суох диэн. То есть везде экономиялар этибит дии. Таҥаспытыгар вообще бэйэбитигэр тугу да ылбат этибит. Аспытыгар экономиялар этибит. Вообще мындык хайаалбыппыт. Супер эконом режим буолбуппут. Режим выживания. Вообще выживание это реально. Онтон оннук дьон эрэ мин то есть всю беременность үлэлээтэҕим дии маны кучубаатык спокойно Спокойно ыһыппытым иин диэн суох этэ миэхэ. Ол беременна истээх оннук ахсыс ыйга ылла ол үһэ это туга суох либо суох сиргэ иэн таҕыста таҕыс короче ол кэнниттэн давай өссө кредит ылыахха диэн баран маҕаһыын арыммыппыт дии. А это тох диэн толкуйдаабыта. Органический рост манна уже табыллыбат этэ. Уже масштабно киириэхпитин наада диэн эппитэ. Ону мин эмиэ толкуйдаабытым. Ити өссө биир улахан баай кредит ылыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, биһи накопленный харчыбыт оборудование барбыта. Биир кыра кредиппыт уже бүтэн эрэ этэ. Ол иһин биһи маннык күспүтүн биир улахан кредит ылан баран күүскэ үлэлиэхпитин наада этэ. Онон онно как раз улахан баай сумма кредит ылбыппыт. То есть ол бириэмэҕэ биһи чэ бүтүөххэ диэхпитин сөп этэ. Ол оннук момент этэ дии. Ону бачча тиийэн баран давай типа до конца уже барыахха диэн. Кэпсэппиппит. Постоянно кэпсэт да кэпсэт буолар этибит Костялыын хайдах гынабыт диэн ол быһыгар өссө мечтайдыбыт. Я что-то не помню, что... Ну, тяжело было, но у меня мозг, короче, удалил это все. Мен беременем боламын, хотор-хотор киһи айылах стресс, Кини стресс эбит. Мен нормально көрдүк көрөдүм. Беременде им болан гормондарым ойнулар это. Процесс пошива толстовки начинается в первую очередь с обработки кармана. Здесь, получается, мы используем клеевую паутинку, это чтобы карман держал форму, ну и не было таких некрасивых волн. Проглаживается это все парогенератором, и паутинка приклеивается. Вот так вот первоначально мы проклеиваем карманы. Ну, перед тем еще как проклеиваем карманы, тут мы еще обработку делаем, то есть обметка она называется. Потом второй процесс мы переходим к изготовлению самих капюшонов. В первую очередь, перед тем, как соединить детали капюшона, мы должны сделать отверстие и вот такие люверсы закрепить. Закрепляются они с помощью вот, вот таких вот машинок, они называются прессы. Ну, сейчас вот мы завершили предобработку, то есть сделали, подготовили карман к пошиву и сам капюшон. Ну, то есть все начинается с кармана, где? Все начинается с кармана, затем идет капюшон, ну, вот с таких вот мелких деталей. И потом эти уже все части соединяются здесь. Карман пришивается к передней части изделия, ну, она называется полочка. Соответственно, потом уже все на оверлочной машине мы соединяем все детали. Ну и в конечном итоге получается вот такое вот изделие. Ну, в нашем цеху используются три вида машинок. Это оверлок, прямострочная машинка и плоскошовная. Ну, ее по-другому еще называют распошивалка. Вот, начнем с оверлока. Это вот пятиниточный оверлок. Он используется, чтобы соединить все детали толстовки. То есть такие швы идут, соединяются вот тут рукава, спинка-полочка, манжеты, пояс. Ну, в основном все, все изделие соединяется с помощью оверлока. Ну, вот машинку Typical фирмы мы выбрали тоже не зря. Мы сначала купили одну машинку, она у нас проработала, все понравилось, и поэтому сейчас вот все, кто шьют, только этой фирмы машинки мы доверяем. Она, в принципе, практически не капризная, не сильно разбрызгивает масло. Ну и ремонт это раз в полгода проходит, так сказать, техобслуживание. Второй тип машинки это у нас прямострочная машинка. У нас в основном фирмы Juki идут. Это японская фирма, тоже проверенная. Ну, вот. Ну, строчка нужна, вот, как уже говорили, для обработки кармана, для его закрепления. Тут дополнительные строчки мы наносим, где пояс, где манжет, а также вот здесь вот для закрепления вот киперной ленты. Киперная лента у нас используется для того, чтобы не натирала шею и как бы скрывала вот этот шов оверлочный. Чтобы шить футболку, нужно использовать все три вида машинок. Также детали футболки, они у нас соединяются оверлоком четырехниточным, а вот подгибы все, нужен, для этого нужен плоский шов, поэтому мы используем машинку вот, распошивалка. Ну и соответственно еще нужна строчка, чтобы сделать здесь вот ну, наподобие киперной ленты, закрыть оверлочный шов и пришить этикетку. Ну, после того, как изделие пошито, оно здесь складывается. Здесь у них у каждой есть такая вот, ну, бирка написана, срок, кто заказал, размер. И это все скопом отвозится уже в магазин. Хранение мы делаем в таких вот ящиках специальных, потому что производство оно очень пыльное, и чтобы пыль не оседала, вот эти вот ящики очень сильно помогают. Их очень большое количество у нас этих ящиков, и для долгого хранения это самое лучшее. Вот эти вот толстовки, они быстрого хранения, то есть они буквально на днях сразу идут в магазин на продажу, поэтому мы их не закрываем. Ну, в будущем мы хотим уже полностью это все заставить вот такими вот пластиковыми коробками. Чэ июньҥэ туох диэн толкуйдаабыппыт кредит улахан кредит ылабыт онно это уже ахсыс ый этэ улахан баайы истээх этэ оно туох диэн буолбута киһини ылыахха наада диэн көмө курдук с самого начала. Ону биһи среди своих знакомых, друзей көрдөөпүн, ким биһиэхэ больше всего бассар, ким ну, самый туох диэбит курдук. Самый Программаҕа сыһыаннаах эн киһини көрдөөбүппүт муну креативный хаус, исполнительный дизайнер хаус, киһини исполнительный. Он биһи эмиэ же Горныйга үөрэммит табаарыспыт баар этэ, Дьулус. Ону Дьулуһу как раз ынырбыппыт. Мин киниэхэ суруйбутум. Биһи командабытыгар кириэхин баҕарбаккын да, мин Айталын уже бизнес саҕалаабыппыт, оны билигин биһиэхэ көмө наада диэн курдук буолбута. То есть биһиэхэ уже почти берем этэ, ну, в смысле, идеябыт баар этэ. Идеябыт, система иһин баар этэ, но киһи наада этэ. Или атах тиийбэт дии. Или атах тиийбэт этэ. Онно Дьулус хата үчүгэй баайдык сөрүспүтэ дии. Онно үһүн көссүөххэ диэн буолбута. Онно түүн мин Айта уонна Дьулус көссүбүппүт. Кэпсэтэн баран хайдах үлүйүтүн план оҥорустубуппут. Онно түүн Дьулуһу илдьэн баран Хассерда Айта уже схваткаламмытын ди. Ол олдорон эрэ схваткалан хааммыта. Хааммыта, аха. Он хассерда биһи Айталым уже роддомга олорор этибит, перинатальный центрга. Онно киэһэ мин уолун төрөөбүтэ, Тимур. Символическай баайбыт дии. Символическай баайыт, аха. Антон биһи тох айта роддомга этэрede Тимурдун. Биһи Дьулустуун уже помещение буолбутут Глобуска, самый центрга. Онно кинилэр аренда ыарахан баайа этэ. Биир квадрат этче почти киҥаар да үс тыһыынча ити курдук. Биһи туох диэн санаабыппыт буолаа центрга турар, элбэх поток киһи, киһи бэйэтин аһар диэн санаабыппыт. Онон Дьулустуун иккиэн ремонт хаалаабыппыт. Онон манан заказтаабыппыт, объявлениеттан булбуппут, барытын үчүгэй баайдык туруорбуппут. Уонна туох швея суох этэ биһиэхэ. Ким тигэрий? Биһи уже тканьбыт уже кэлбитэ. Туохха биэрэр этибит? Аутсорска курдук. Атын дьоннор биһиэхэ тигэн биэрэр этилэр. Онно Дьулус Крайы гынарыта тугу изделияны мин эппитим хайдах оҥороҕун кини крайы гынарыта туха вручную уонна ол кройу туха швеяларга илдьэр этибит. Частный швеялар да баар этилэр, ким эрэ кыракый цехтаах баар этэ, оннук аутсорска курдук үлэлээн хаалаабыппыт. Оччолортон, кстати, ол глобуска сырыттахпытына, мин этэр этим, давай элбэх баай дьүһүннэри ылыаххайын диир этим. Разноцветный, видимо, популярный тренд. Ну, оччолорго киирэн эрэр этэ как раз. Давай ону ылыахха дии, ону Костя туох диир этигиний? Пока оборотных денег нету, деда делала, энер кэлбэхтэнник диир этэ. Кэтэс да кэтэс, кэтэс да Айта энер кэлбэх идеялаах этэ буолаа диһэ. А то мин туох курдук көрөр этим. Финансовый өттүттэн. Хепке көрөр этэ буолаа дьигинэн аа. Айта хепке толкуйдуур, только ол кини идеятыгар хаччы суох буолаа дии. Хаччы туохха тиийэр этэ. На аренду, на ткань, на туох ити подрядчикка төлөрү этибитти. Уонна прибыльбытын эмиэ же оборокка наар постоянно бир сылы быһа биһи ол заработанный хаччыбытын эмиэ обратно киллэрэр этибит фирмаҕа капитал туох улахан буоллун диэн. Онно как раз ремону бүтэрэн баран биһи 1 августа маҕаһыыммытын аспыппыт. Ону 1 августа диэн плаҥҥа суох этэ. Просто маннык түбэһэн хаалбыт. Ону 1 августа айта төрөөбүт күнү буолла дии. Ону маҕаһыыммыт 1 августа арыйбыппыт, ону айта как раз 1 августа төрөөбүт күнүм буолар. Ону үчүгэй баай туох курдук. Икки бырааһынньык. Икки бырааһынньык курдук буолан хаалбыт. Онтон биһи хайдах үлэлэтибит? Үһүн үлэлэтибит. Биһи Дьулустун маһыҥҥа үлэлэтибит. По очереди сороҕор Дьулус кройдуу барар этэ, сороҕор мир кройдуур этим. Уонна постоянно маннык хас да иһиринэн таһа дьыбыппыт биһи туохпунун изделиетын. Айта онно Эмиэ үлэлиир этэ. Кини дистанционно дьиэҕэ үлэлиир этэ. Кыра оҕолоохпут Влади Тимур. Онно кини түүн ким да вышивканы сатаабат этэ. Мин Дьулус да сатаабата, мин да сатаабатым ити программатын. Дьулус пока сатаабат этэ. Пока сатаабат этэ, аха. Мин где-то оҕом иккис ыйын кэнниттэн бастакы Сразу бастакы сыппытым былаатым. А, да, чалын Утутабын, уонна хастар да түөккэ биэскэ ылла вышивканы олар киирбит заказтары оҥоробун. Түүн оҥорор этэ это заказтары. Онтон биһиэхэ тугунан ытар этэ почтанан, онно биһи онно уже вышивкалыыр этибит ол глобуска туран эрэ. Жесткай кэмнэр ааспыттар эбит ээ. Аха, мин уже Ол ол кэм наанырык этэ. Биһини хайдах эрэ закаликаммыт быһылаах дии ол кэмнэр. А это особенно туох курдук тулурдаах баай эбит диэн аатым. Кыргыттар тулурдаах диэн этэлэр битте. Ону курдук. Костяга просто хоторо-хоторо этэ сылдьыахха Онтон типа ыарахан кэмнэр то есть ыарахан кэм, онтон аһыаҕа диэн билим ону уверенность просто киллэрэн биэриэххэ наада. Онтон Костя бэйэтэ шубайдык хайан кэлэр. Этэллэр дии. Во главе сильный мужчины стоит мудрая женщина диэн да? Ону курдук этэ. Ону курдук. Бэйэбэти маннык хайан биэрэр Костя дьигинэн бэйэтэ хайыаҕын аһаан просто этэн эрэ кэбиһэҕин. Арылан үлэлиир. Туох диэн курдук буолла дии тандемыт маннык буолла. Кыргыттар иһин бир творчество өттүнэн, креатив өттүнэн көрөллөр, үчүгэй баайдык хайдах гына хаһап. Антон Айтан ону үчүгэй баайдык көрөр. Антон мин өттүн просто производство, цифра, финанс өттүттэн көрөбүн. Ол иһин үчүгэй баайдык мин санаабар туох тандемҥа курдук үлэлиибит. Онно оннук биир сыл үлэлээбиппит, хаччыбытын барытын оборокка, оборокка дьулус да ылбат этэ, биһи да ылбат этибит хаччыбытын. Хайдах онно, онно самое главное улахан кредит, өссө биир улахан кредит ылбыппыт, оборотнай хаччыбытын элбэтээри. Наһаа астынар этибит бары, үһүөн. Олох бу манна баара буолуо били сөбүлүүр дьыалан буолан как-то энтузиазм тахсар. Өссө күүһүрэр бас. Өссө күүһүрэн аhaa ол интэриэһинэй баайда. Төһө да ыараханын диэн иһин биир биир интэриэһинэй баайда. Уже бачча хаалан баран бырахпаппыт диэн буолбута. Дорооболорум, бу Острог маҕаһыыҥҥа кэллибит. Уже сыахтан бэлэм продукция манна тиийэн кэлэр. Онно улаана уже маҕаһыыммытыгар по размерам, по цветам им барыта манна дьаарыстанан турар. Дьаарыстыыбыт. Биһи улаана бэйэбит оҥоробут диэн бу футболкалары тигэбит, свитшоттары оҥоробут, толстовкалары, көстүүмнэри Оҥоробут. Кыра оҕолорго була биһи булаана оҕуһун алта размертан хаҕалаан тигэбит. Бу как раз самый кыра размербыт. Онно хаам улахан оҕолор киэннэрэ була 105 иккис размер буолар. Биһи таҥаспыт булаана барыта унисекс икки фасоҥҥа арахсар. Классика уонна оверсайз. Классика пулаана по размерна төрдөн иккис размертан биоһон төрдүс размерга дылы. Оверсайз пулаана уже икки размерынан барар. СК буоллаҕына төрдөн иккиттэн төрдөн алтаҕа дылы уонна ЛК буоллаҕына төрдөн аҕыстан биэһин размерга дылы. Биһи оверсайзпыт классикаттан уратыта диэн кине капюшона быдан улахан буолар уонна бэйэтэ эмиэ по фасону чуть шире. Өссө булан дополнительно биһиэхэ нанесение хакастыаххытын сөп маннык вышивка либо термонаклейканан Вышивкабытын буоллаҕына оҥорорбутугар биһи клиеннабыт бэйэлэрэ бэйэлэрин уруһуйдарын либо суруктарын иин оҥотторуохтарын сөп, бэйэлэрин индивидуальнай уруһуйдарынан. Сыаната буоллаҕына суоттанарыгар биһи именно готовай уруһуйун көрөбүт, онно размерыттан тутулуктаах, төһө хас дьүһүннээх, төһө детальностаах буоларыттан. Таҥастаргыт хайдах фасоннаахтарый? Ханна хайысханы тутуһаҥҥыт эһиги элбэх заказ оҥороҕутуй, элбэх таҥаһы тигэҕитий? Аан бастаан саҕалыырга били Костя эрдэ заказтаабыт толстовкаларын туттубуппут Ол үчүгэй этэ. Үчүгэй фасоннаах этэ. Сразу ону билээбиппит, ону таһарбыппыт. Онтон оверсайзтар ол глобуска ыртахпытын өссө этим давай оверсайзтары таһарыахха блин олору популярный буолан эрэллэр диэн. Ол таһарыахпыт иннинэ за 2 года этэ. Хаһан это 2018 сылга эбит, короче. Примерно Она меня опять же оно эпидемия. Оборотный хочу Оборотный хочу туох Ол классический толстовкалары оҥоробун дальше. Аны айданнан наһаа кыһыйар этим Кэтес кэтес хаһан ол оборотный хочу кэлэргэ. Кэнники ха уже бир кидербитим, ону кидербиппит. Ол онно, кстати, туох этэ, били элбэх баай өр баай бириэмэ экономиялаатахпыт дии. Ону хаччыланан да баран биһи эконом режимҥэ сылдьар этибитин диир. Где привычка курдук буолан хаалбыта. Привычка курдук, аха. Образ жизни аскетичный буолан хаалбыта. Ол бириэмэҕэ, кстати, оны Инстаграмҥа били пик этих блогеров саҕаламмыта дии. Бары олох успешный успех. Ханна эрэ бары көтөн кэлэллэр, уже ким эрэ ипотека ылбыт, ким эрэ үлэтигэр эмиэ үрдээн-үрдээн испит, ону көрө-көрө эмиэ иһин биир атын влияйдыыр была дии. Аны чэ биһи эмиэ хаһан эбит чэ биһи диэн. Уже оннук этэ дии. Ханаабыт көтөҕөллөр этэ хаһан биир. Барыахпыт, будущем хайыахпыт. Мин вообще даже аны Биһиэхэ эмиэ сотору диэн этэ оччолорго дии. Хаһан эбит биһи эмиэ оннук гыныахпыт диэн. Наһаа итэҕэйэр этибит оо. Тренд уларыйа турар. Дьон уларыйар, норуот уларыйар, харчы уларыйар, валюта уларыйар, киһи дьон мышлениета эмиэ уларыйар. Онтон сиэттэрэн эһиги хайдах бизнес решениелары быһаарынаҕытый? Биһи базовый таҥас тигэрбит буолла. Базовый футболка, базовый толстовка. Те самые популярные таҥас повседневныйга, спортка да бассар. Ол иһин ол таҥас мин санаабар постоянно баар, баар буолар. Те тем более коллективные заказтар эмиэ постоянно биир форма баҕараллар буолла Онтон тренды биһи наар көрөбүт, ханнык туох вышивканы оҥоробут, билигин туох модно ити кальмара буолбута батта игра кальмара оны түргэн баайытык биһи костюм оҥорбуппут точная копия курдук ол иһин постоянно рука всегда на пульсе он аайта үчүгэй баайытык көрөрө кини постоянно подпискалаах ити блогердарга улахан туох модный туохтарга фирмаларга компанияларга ол иһин кини постоянно билэр туох мону ону миэхэ этэр маннык маннык баар маннык буолбут маны бороболуут то Ону фасонун постоянно аайы уларыта сылдьарды дорабатывайдыыр, анары тугу эрэ эбэр. Биир база эмиэ уларыйа сылдьар. В целом көрөбүт. Незаметно для клиентов уларыйа сылдьар. Биһиэхэ уже бу заказтарын биэрдилэр вышивкаҕа. Например, бу маннык уруһуй биэрэллэр да или сурук. Маннык уже бэйэтэ определенная программалаах вышивка киэнэ. Барыта эмиэ бу вручную бэйэтин туһунан узелларынан отрисовкаланар, уруһуйданар. Бэйэтин угукка ыыппатта. Ага. Бэйэтин уже не туохтыаххана. Так, Антон булаана уже компьютерга уруһуйдаан бараммыт булаана флешканан быраҕабыт. Онно ол сразу буоннук туохха машинкабытыгар загрузкалыыбыт. Бу улаан вышивальная машинкабыт биһи. Манан уже вышивкалары бу манна оҥоһуллар. Араас 15 дьүһүҥҥэ дылы вышивкаланар. 15 араас көрүҥ дьүһүннээх вышивка оҥоруохпутун сөп. Компьютертан булааны уже флешканан манна быраҕабыт. Бу машинкаҕа бу бэйэтэ компьютера. Манна бырахпытын кэнниттэн уже бу ити уруһуйдаабыт вышивкабытын талабыт. Талабыт. Онтон булаана просто дьүһүнүн эрэ талабыт хаалар. Например, бу машинкабыта уже барыта нүөмэрдэнэн сабын нүөмэрин просто талан биһиэхпитин наада. Биһиэхэ ханнык буолар? Биһиэхэ маҕан дьүһүн наада, төрдүс нүөмэр. Так, он просто закрепляем. Так, дальше уже бу манна кэлэбит. Толстовкабытын Буоллаана ити размерга хөп түбэһэр пяльцанан бу манан хайыыбыт. Так, клеммы булаана бэйэтэ этэр, ханна именно оҥотторон баҕарарын, ону, например, бу манан атнаат бу толстовка иннинээҥитигэр в основном хайыылар у сердца слева на груди. Ну, гынан манан ортотунан даҕаны кэннитигэр да эмиэ оҥоруохпутун сөп. Например, смотря от тех задания клиента. Та бу пяльца диэн буолар. Пяльцабытын булаан онно биир өттүтэ булаана алын өттүттэн буолар уонна була биир өттүтэ бу иннинээҥҥи сирэйиттэн хайыыбыт. Бу булаана флизелин, бу булаан вышивкабыт булаана хамсаан хаалбатын диэн гына бу алын өттүттэн туттаран биэрэбит. Уган биэрэбит. Например, уже клиеммит слева на груди акаастыыр. Онно маннык үчүгэйдик туттаран бараммыт машинкабытыгар угабыт. Так, онно бэрэбиэккэлээн баран старт диэн баттыбыт. Автоматически дьүһүнүн талар уонна вышивкатын дьаһаҕалыыр. Бу уже компьютерга хайдах порядогынан, хайдах буоларыттан уруһуйдаммыта же оннук же былааны билин вышивкалыы турар. Таҥас материала ханныктарый? Хантан заказтыыгытый? Биһиги производствобыт дьэ билигин көрдөрөбүт, көрдөрөр буолбуппут. Так дьоннор туох дьаһаныылар биһи оптом хантан эрэ Китайтан аалабыт туу Узбекистантан ону просто тугу принт түһэрэбит дьаһаныылар. Ата биһи барытын манна бэйэбит оҥоробут. Тканьмыт Турцияттан ылабыт. Турцияттан премиум ткань диэн пинье диэн названиелаах. Оно состава 80% хлопок, 20% полиэстер. Онно ол иник состав булааны ткань форматын үчүгэйдик тутар. Полиэстер 20% именно специально для поддержания формы эбэлилэр. Оны пинье диэн үчүгэй баай маннык ну, каташкаламат диэн ткань буолар. Оны Турция поставщиктара эмиэ раз-раз булааччылар. Биһи примерно Сүүрбэччэ поставщигы мин көрбүтүм тухтарын образецтарын. Оны үс поставщик талбыппыт. Бир поставщик примерно 80% кинтен ылабыт. Остальные атын дьүһүннэри киниэхэ ох былаана ол икки поставщиктан ылабыт. Онно билигин туох дииллэр ити Узбекистан, Кыргызстанга эмиэ туох ткань оҥороллор. Ол ткань былаана в принципе эмиэ үчүгэй, но пока турецкай качествоҕа тиийбэт диэн саныыбын. Жестко анализтаан, барыларын би-би заказтааҥҥын предварительно көрдөҕүҥ дии үөрэтэн бараҥ. Оны уже инник бэҕэр оценка оҥордоҕуҥ дии. А то биһи бэйэбит таҥаспыт таҥаспытын бэйэбит кэтэбит дии. Постоянно бэйэбит тестируйдубут, онно бэйэбит кэтэбит. Мин бу толстовканы хаһан последний раз заказтаабыппын өйдөөбөппүн. Бэйэм туохпун кэтэбин. Оҕобутугар эмиэ Оҕобутугар эмиэ ол же тугу кэтэ ол же таҥастан кэтэ сылдьар дии. Бу даже футболканы уже кэтэр буоллум. Тоҕо диэтэххэ производство киирбит. Улахан организацияларга кытта кимнээҕи кытта үлэлэһэ Биһи уопсайынан биһи коллективнай туох үлэлиибит оскуолалары кытта үлэлиибит, студенческай организация кытта үлэлиибит, Саха эргэл элбэх баай НКО баар эбит, некоммерческие организации ол дьоннору кытта үлэлиибит. Онно улахан тэрилтэлэр эмиэ тахсаллар. Ити алмаз баар курдук, Алроса курдук, нефтегазовай, угледобывающий компаниялар, айтишниктар. Чэ, элбэх организацияны кытта үлэлиибит. Ото бу кэпсээтигит бартын ыарахан кэмнэригин ааспыккы тигинде наар маннык стресскэ сылдьаҕыт наар бэҕэтин эпикыл кургутун баанан баһадьаҕыт дохуоккутун бартын обороккутун иһэҕит эпикылы Мин инньэ ханна хынньанаргытын өйдөөбөтүм. Ол туһунан кэпсиэххэ да, хайдах эһиги хынньанаҕытый? Бу иирэ хынньаммаккыт вообще. Бастаан ыарахан этэ haa дии. Онтон билигин уже иһин система бэйэтэ үлэлиир диэххэ сөп. Кыратык корректируйдаан биэрэҕин, там фотосессиялары игин хайыахпын сөбүн. А так сынньанарбыт диэн Табаарыстарбытын иин кытта көрсөн чэ оонньооччукпут. Киинэҕэ сылдьабыт. Киинэҕэ сылдьабыт. Сайын тыаҕа тахсабыт. А так мин мин үлэҕэ сынньанабын. Тон аха бу чубайдыгыт. Урукку стереотип бар дии. Үөрэнэҕин, үрдүк үөрэхтэнэҕин, аны государственное учреждениеҕа уонна үлэҥ тухары үлэлиэхтээххин диэбит курдук. Типа урбаанньыт диэн чааһынай бизнес диэн олох били неприемлемо диэбит курдук биһи төрөппүттэрбитигин оннук биһитин иитэн таһаардахтара дии. Ону эһиги ол стереотибы алдьатаҥҥыт, бу бэйэҕит урбаанньык буолан ороҕут, даже семейный. Ону хайдах алдьаттыгытый уонна бу көрөөччүлэргэ туох диэн этиэххитин сөп этэй ол туһунан? Ити стереотип туһунан. Мин дьоннорум сэбиэскэй иитиилээх дьон буолан, миэхэ эмиэ оннук этэр этилэр. Эн үрдүк үөрэхтээх буолуохтааххын, стабильнай үлэлээх буолуохтааххын иин диэн. Ону сыыһа иппиттэрин диэн эппэппин. Просто ол бириэмэҕэ оннук толкуйдуур буолахтара дии бары. Онон миэхэ ол стереотибы установканы алдьатарга ыарахан соҕус этэ. Бастакы үлэбин наһаа сөбүлүүр этим. Астына-астына барар этим, үс сыл оннук үлэлээбитим эрээри миэхэ ол установка мэһэйдиир этэ. Атыттар бары ситиһии бөҕөтүн ылан эрэллэр, мин манна биир сиргэ турабын игин диэн мэһэйдэтэр этим, ол иһин чэ барарга быһаарыммытым. Дьиэҕэ олоро сылдьыбытым, ону Костя Чубаетык ыксаппат этэ, чэ бэйэн толкуйдаан өссө иин диэн, ону олох махтал Костяҕа. Онно в итоге бааҥҥа киирбитим. Бааҥҥа үлэлии киирбитим. Били офиснай үлэҕэ с утра до вечера диэн. Киирэн баран коллективпын эмиэ сөбүлээбитим, кстати. Эмиэ тиһин үчүгэй эбит дии санаабытым. Хас да сыл үлэлээтэххэ тугу эрэ ситиһиэҕим диэн били бэйэбэр увереннай буолбутум. Бэйэм туохха сатыырбын, ну, свои возможности онно өйдөөбүтүм. Хочу, но не буду, типа миэнэ буотах эбит диэн баран өйдөөн баран вот Костян эмиэ ыйыппыта ол момеҥҥа давай арыныахха диэбитигэр чэ давай диэн ол совпало. Ол на тот момент мин ол установкаларбыттан избавилась диэххэ Ол эрээри урукку стереотиптэр син биир көмө биэрбиттэрэ дисциплина, упорство, труд качестволар прививайдаатахтара дии дьоннорум. Ол миһэнавар улахан көмө буолбуттара. Мин санаабар, сорох дьоннор бэйэлэрин путтарын бэйэлэрэ таалаллар. Сорох дьоннорго инник направление үчүгэй саныыбын. Допустим, үөрэххэ кирэллэр, бүтэрэллэр, биир учреждение үлэлииллэр. Оттон сорох дьоннор наоборот. Онно каждый выбирает свой путь курдук буолар булаани. Биһи, допустим, путь предпринимательства талбыппыт, ким эрэ путь госслужащего талар, ол туох диэхэ куһаҕан буолах буолаады. Ким биир туох. Но билигин времябыт маннык буолбут. Барыта уларыйа сылдьар. Ол иһин, допустим, ханнык эрэ специальностар естественным образом пропадают, ханнык эрэ саҥа специальность кэлэ турар, ол иһин биэрэн постоянно үөрэнэ сылдьыахтааххын, сайда сылдьыахтааххын, уонна вот предпринимательство как раз оннук буолаа диэн постоянно наперед толкуйдуу сылдьыахтааххын. Уонна биһиэхэ оннук туох бассар диэн саныыбын. Урбаанньыттар курдук бэйэҕитин хайдах сыаналыыгытый? Атын мин тох диэн саныыбын. Это только начало диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, урбаанньыктар дар саха эригэр олус күстээх улахан урбаанньыктар бааллар буолар. Ити, допустим, IT направление Айсен Томский, братья Ушницкий, да, кинилэр уже аан дойдуга биллэр дьоннор буолла ди. Кремний. Антон биһи хотя бы бу саха эригэр биһи направлениетыгар үчүгэй биллэр диэн булуохпунун баҕарабыт. Ол иһин маннык толкуйдаатаххына у нас только все впереди саныыбын. Уонна атын направлениены да бары буллахпыт, сөбүлүүр туохпутун. Өссө идея бөйөтө баар эбиһиэхэ. Ханнык туохха хайыхпытын. Бу Острог иһин биир улахан опыт биэрбитэ буолаа дии. Ити начальный капитал хайдан оҥорбутун все на деле көрдөрбүтэ буолаа дии. Ол же системанан атын направлениены баҕар саҥалаахпыт диэн саныыбыт. Тоҕо Острог диэн? А то, честно эттэххэ, Острог диэн рабочий название этэ. Просто шрибы үчүгэй баай английскайга көһөрөххөн көһөрөххө шрибын. Онно туох Наһаа особо значениета суох талбыппыт. Уонна иҥэн хаалбыт. Временно диэн этэ, уонна иҥэн хаалбытын. Оннук баран хаалла дии. Онно баран Он уже биһигини бары острог курдук билэллэр буолаа дии. Ол иһин уже кыан уларыппыт буолаа дии аппытын. Оннук уже дальше бара турар. Семейный бизнес буолан, үлэҕитигэр бизнес туһунан кэпсэтэҕит, дьиэҕитигэр эмиэ оннук курдук да? Биһи почти наар бииргэ сылдьар курдукпут дии. Онно дьиэҕэ тиийэн баран больше мечтайдыыр курдукпут. О, маннык баар эбит, маннык гына хаһап эбит диэн диэн как-то маннык мотивация, вдохновение курдук комбо буолар эбит. Дьиэҕэ биһи больше тохха кэсэтибит. Про путешествие, мин ханнык эрэ факторы киниэхэ кэсиибин, кини миэхэ хаартыскалары көрдөрөр, үчүгэй сирдэрин ити в горах, ханна эрэ, ханнык эрэ дойдуга или Оны просто ону мечтайдыыбыт короче дьиэбитигэр. Урбаанньыттарга туох диэн сүбэ ама этии этигити? Тобу үс сыл үлэлээбиккит, эһиги мин бир стартапер курдук буолахыти. Ол да буоллар, эһиги туох үөрэх ылбыккытын, туох сыһыалары туттубуккутун, хаптыбыккытын бу кэпсэттибит. Өссө тугу чопчулаан туран урбаанньыттарга сүбэ ама этиэххэ. А, тут хачыны сөпкө тутуохха наада. Барытын учуоттуохха наада дьаһаныыбын, расходкун, доходкун, онно көрө сылдьыаххын наада, кассовый разрыв буолбатын гына. Уонна аан бастаан өлөрбүт хачыгын эмиэ же предприятиегар сайдыыга оборотка киллэриэххэ наада. Роскошь ылбакка, крузактары ылбакка, пока онук стабильность суох буоллаҕына, эн өлөрбүт хачыгын оборотка предприятиега вкладывайдахтааххын. Бэйэн үөрэниэхтээххин, курстары барыахтааххын, уонна сайдыаххын наада. А так, боростуойдук эттэххэ, эн бэйэн үлэҕин үчүгэйдик оҥоруоххун наада. Уонна клиеннаргын кытта, үлэһиттин кытта, коллегаларын кытта чиэһинэйдик үлэлиэххин наада. Ол иһин биир чиэһинэйин, справедливость уонна үчүгэйдик үлэлиирин иһин биир эйиэхэ төннөн кэлэр диэн саныыбын. Ону ити боростуой туох тыллар курдук даҕаны, биһи оннук үлэлиибит. Наһаа элбэх опыттаах буолбатахпыт, ол да буоллар на своем примере, опыте маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Саҥа саҕалаан эрэр буоллаххытына, иһин биир бэҕэтигэр чугас дьыаланы талыаххытын наада. Марын били эппитим дии ыарахан түгэн буоллаҕына, ол энтузиазмҥыт иһин биир көмөлөһүөҕэ диэн. Ол бастакынан, иккиһинэн былаана дисциплина наада иһин биир. Бизнескытын арыйдыгыт, чэһин табылынна уонна расслабить гыммакка эрэ өссө күүскэ үлэлээн иһиэххэ наада диэн сүбэ-ама биэриэм этэ. Күндү доҕоттор, биир күн уопсайынан да хатыр маннык кэпсиир дьикти баайбыт. Бэйэм камера ньиэр турарым дьикти баайбыт. Дьон баҕатын интервью ылабын даҕаны адыр арыларга арыы уустуктардаах эбит. Итэҕэй диэн бу бэйэм логотип оҥоттордум бэйэбэр заказтаатым уонна бу остуруктарга оҥоттордум. Киһи бэйэтигэр итэҕэйиэхтээх, дьоҥҥо эрэниэхтээх уонна ол итэҕэйбит күүһүнэн тохтообокко ханнык баҕарар туруоруммут сыалын ситиһиэхтээх дии саныыбын. Онон доҕоттор, бэҕэтигэр итэҕэйин. Хахайда, үчэйдэ? Үчүгэй, үчүгэй. Чөкөйдө. Бу эрдэ кэтэн көрбүтүм. Мин баланы классиканы талбытым. Той таххана эрдэ бу классиканы кэтэһэ дьутум фасонун жестко сөбүлүүн. Баҕар элбэхтэ көрөн билбиккэ пул мантан арыы хараҥ өҥнөөх. Бордовой диэн да? Аха, бордовой өҥ. Эмиэ бу остроктан ылан кэппитим. Бу тоҕо кыһыл өҥнөөх диэн ыйытар буоллаххытына YouTube каналлаахпын, ол иһин ютубер буоларым быһыытынан кыһыл өҥ бассар дии санаатым. Уонна кыһыл уруккаттан сөбүлүүбүн. Уонна бу маҕанды, маҕан знак бу итэҕэл диэн суругу чугастан көрдөрөр. Итигирдик. Биһи дьоммутугар улахан махталбытын тиэрдиэтибит ыарахан кэмҥэ биһиэхэ көмө көмө күүс буолбуккутугар наһаа наадалаах этэ биһиэхэ ол поддержка. Доруобуйаны баҕарабыт уонна өссө да салгыы үөрдэ туруохпут. Дуть этэрин курдук конкурс. Комментарийга иһи бэҕит бизнес-идеяны суруйарын, онно самай үчүгэй бизнес-идеяны биһи айталын талыахпыт. Оны саха Оны онтукайгыт аха реалистичный соҕус буолуохтаах. Конкурс бүгүн ахсынньы онус күнүгэр киэһэ аҕыс чаастан мин сториспар инстаграмҥа таһаарыам кыайыылаах инстаграмҥа миэхэ дирекка дирекка миэхэ лично хоруйуоххун наада. Очону биһи кыайыылаахха остуруок бэлэҕин туттарыахпыт. Урбаанньыттар бэйэҕит талбыт дьыалаҕытынан эрэллээхтик итэҕэйэн тураҥҥыт ис дууһаҕытыттан тохтообокко үлэлээтэххитинэ хайаан даҕаны тугу эмит ситиһиэххит. Ити буоллаҕына ити эппит тылым урбаанньыттарга эрэ анаммат, ити ханнык баҕарар киһиэхэ олоҕор син биир ситиһиилээх буоларыгар аналаах дии саныыбын. Смотрите, Макс, этот, прямо как НВКшник говорит. Какой НВКшник? НВК Арба биири умнан эппэтэхпин. Galaxy Max промокодунан ахсынньы сэттистэн 20 чыһылатыгар диэри туһаннаххытына, эһиэхэ 15% скидка көстүүмҥэ уонна толстовкаҕа. Чэ, кытаатын, туһанан.